Pit ah yung lawas. Pit ba? Ay, git. Dapat nagigas. Inata ang pisi. Ganito liging manok ipaduol lang kuan. Paduol ba na? Na, yan inat. Sige. Kato, birato pisi asa. Kato. Kana dim na maak. Birahang pisi, largo birahang pisi. Bagay mo idlas ang manok. Birahang manok, pisi. Guniting ikog. Sapuangan lubot. Guniti ang bukbuk. Pit. Ayo. Hastang tala. Ayo, balik ka. Di lagi na maak lagi. Unsa ang pagkamaon mo? Di lagi na maak lagi. Sige na yun. Ay, sus pagkaihat. Birahang pisi. Ayo. Hastang kaya. Kanahan. Birahang pisi ba? Unsa pagkat-on mo kuan ko. Birahang pisi ba? Lipat ta. Biraha kana, biraha sige. Iya. Guniting ikog. Ya, sapuangan lubot, sapuanga. Okay, pit ah yung lawas. Pit ba? Ay, isto gunda. Ano ko?